Wah, ai, utak ko. Onde, Pak. Iyo, saro. Ang di ma lah tacampak ang ko? Sinan lah campak ang dah, Pak. Assalamualaikum, sanak. Basuo kito kambali di Barasiah Kampuang, basamo Peduli Lingkungan. Basamo ambo, sanak, Udin Sapu. Ado Udin, ado Sapu. Jadi ko, sanak, ambo tadi basobok sarok di jalan tadi, sanak. Jadi, ka awak cari-cari lo tampek pambuangan di siko kan. Nah, lagi ado kan. Kini ambo barado di Aia Dingin, Kecamatan Koto Tangah. Jadi, sanak, di siko ambo ingin mancari tampek pambuangan. Jadi, ambo ingin mambuang tu, sanak. Sakalian di sinan ambo caliak kan, ado tampek pambuangan situ. Lai buliah atau indak dibuang sinan kan? Indak buliah, lai. Kalau paso jo, calakak awak lai. Jadi, sanak, tetap ikuti Udin, jan kama-kama, tetap di Barasiah Kampuang basamo Peduli Lingkungan. Tu ado sarok. Berarti dakek tampek pambuangan siko lai, sanak. Tapi, tak mungkin di siko doh, sanak. Ko tampeknyo, ko di jalan, sanak. Ko ado Pak Haji, sanak. Marilah kito batanyo dulu Pak Haji, sanak. Jan kama-kama, tetap di Barasiah Kampuang. Assalamualaikum, Pak Haji. Pak. Udin, Pak. Tadi Udin dari bawah, Pak. Mambaok sarok, Pak. Jadi Udin ingin batanyo, di ma tampek pambuangan sarok siko, Pak? Di siko di ateh, Pak. Oh, di ateh tu, Pak? Ya. Oh. Jadi ado di sinan penjagaannyo di sinan tu kan. Masuak ka kiri. Siap. Itu lo, Pak. Batanyo-tanyo lah awak saketek lo, Pak. Ya, ya, boleh, boleh. Ya. Masuak lah, Pak. Kenapa ada? Jadi, Pak. Aduh, aduh. Jalan atas dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di ko, Pak. Ya. Kaba, ya? Udin tadi kan dapek sarok tadi, Pak. Ya. Pas Udin tanyo tadi kan. Di, Udin nan mananyo se, Pak. Baa kok tampek ko dijadian pambuangan sarok, Pak? Oh, itu tanyo Udin. Iyo. Mangko di siko dibuang pambuangan sarok, di ulu pambuangannyo di Lubuak Buayo. Lubuak Buayo? Di dakek kantua camat, ya kan? Oh. Tapi di sinan indak memungkinkan lai, karano lahan tu ka diambiak dek urang untuak buek perumahan. Oh, perumahan. Jadi dipindahlah kamari. Jadi, sabananyo di sinan, Pak, di Lubuak Buayo? Iyo. Jadi, dipindahan siko? Iyo. Oh, jadi itu sajak bilo tu, Pak? Tahun sampah dibuang siko. Tahun 82 dibuang. 82? Iyo. Oh, jadi, Pak, pengolahannyo siko, Pak. Oh, kan tadi, cek caliak siko tadi kan banyak sarok, ado kaleng-kaleng cat baserak, Pak, gitu. Oh, iyo. Baa pangolahannyo sabananyo, Pak? Jadi, nan baserak-serak tu kan sakutiko kan itu minum. Jadi, dibilang motor ko, ya, bukan baserak-serak. Oh, itu, Pak. Ya, jadi, apabilo nyo lah picak-picak gitu, baru diisian masuak karuang. Itu. Itu pangolahan sarok yang masuak-masuak tangah jalan dek si Udin tadi. Oh, jadi ndak urang lalu bacampak? Oh, ndak, ndak. Iko dibersihkan dek dinas DKP. Oh, Nah, sekarang kan, namo tu lingkungan hidup. Ka Padang namo sekarang kan. Nah, kalau dulu DKP namonyo tu, dulu bana, dulu bana tahun 82 kan, itu DPK namonyo, anu sampah ko, Dinas Pembersihan Kota. Pas itu ditukar dengan DKP, Dinas Pembersihan dan Pertamanan. Nah, sekarang ditukar lagi. Jadi sanak, baruntuang Udin sobok jo Apak ko sanak ah. Disaro tanyo kan, dapek jawaban tadi kan. Kini Pak, Udin nyo batanyo Pak ah. Dari ma se sampah-sampah ko datangnyo, Pak? Kalau sampah-sampah ko perbatasannyo kalau daerah sampai Bunguih ka siko. Kalau ka siko Muaro Kasang. Kalau ka di daerah Padang sampai Indaruang ka siko saluruahnyo. Oh, ka siko saluruahnyo. Iyo. Ndak ado buangan ka tampek lain tu, ka siko saluruahnyo. Nah, kalau dari rumah Udin bisa tu, Pak? Hah? Kalau dari rumah Udin bisa? Buliah, buliah. Di ma rumah Udin? Udin, rumah Udin di Balimbiang, Pak. Oh, itu dakek kan, bisa lah. Bisa, Pak? Iya, bisa. Udin biaso buang sarok di muko rumah ajo, Pak. Iyo, kan diambiak dek truk-truk ko kan? Iyo. Truk-truk gadang ko kan? Iyo. Nah, iyo. Nah, jadi, Pak, selain tampek pembuangan, apo se keuntungannyo di siko lai, Pak? Kalau keuntungannyo di siko ko, bukan penduduk di LPA ko se, bukan. Urang lua masih iduik di siko ko. Biapun kami nan barado di LPA di sini ko, di siko lah iduik, ndak ado baladang, ndak ado apo lai. Jadi, seluruh urang ko ma nan badagang plastik ko, ma nan bakarajo masuak ka LPA, ka dalam lapangan tu untuak bakarajo, mancari-cari jo. Jadi pemulung istilah urang kini kan. Ha, tu. Jadi urang ndak ado lain-lain karajo salain dari itu tu. Hanyo urang pendatang nan paling banyak di siko. Sajak mulo pembuangan sampah. Jadi itu se karajo urang sadonyo, Pak? Iyo, iyo, Pak. Iyo, iyo. Jadi, iko, Pak. Baa, apo, Pak, ke depannyo dek Apak? Apo, ke depannyo baa jadinyo nio Apak gitu ah? Kalau nio Apak untuak ka depan, cuma nan kini nan Apak mintak di pemerintah kota, supayo lapangan ko dipalebar. Dipalebar. Yo. Kalau kini kan lah masih manggunuang kan baitu. Jadi, lah dicubo diolah untuak panambah 10 hektar lai ka bawahnyo tu. Dek Pemda. Nah, gitu. Tapi alun di, Jadi, Pak, Udin ka ateh dulu, Pak, manyampan sarok, Pak, ah. Makasih banyak ya, Pak. Iya, iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat. Jadi lah sanak, baiklah kito ka ateh lai, wak buang sarok ko lai, kecek Apak ko buliah tadi kan, di sinan tampeknyo kan. Molah, jan kama-kama, tetap di Barasiah Kampuang. Lokasi dari TPS ka bawa kamari dari bapak tu lah. Jadi kiro-kiro dari jam bara sampai jam bara maambiak tu dah? Dari